Hi, fy enw yw Dan, fi'n 20 mlwydd oed a fi'n byw fan hyn yng Nghasnewydd. So dwi wedi tyfu lan fan hyn yng Nghasnewydd, lle gret, llawn pobl gret hefyd. Mae Kevin di'r ochr mam y teulu o Jamaica, felly mae pawb fyna'n croenddu, a greiddiau fy nhad o Iwerddon. So fy mam yn tyfu lan gyda 8 brodyr a chwiorydd, so mae ochr mam y teulu yn eitha anferth ni gyda pobl o Llundain, pobl o Bournemouth, cwpl draw yn Jamaica, a pob Nadolig bydd ni pob tro'n dod gyda'i gilydd a bydd ni 40 pobl mewn un tŷ. A mae fy brawd a chwaer yn gallu siarad Cymraeg, ond na fe. Dwi wedi ffeindio mas yn diweddar, fi'n mynd i fod yn wncl, a fi'n meddwl bod fy mrawd yn mynd i anfon yr plentyn i ysgol Gymraeg. Felly bydd yna edition arall i'r siaradwyr Cymraeg yn y teulu. So mae fy mam a dad methu siarad Cymraeg, ond o'n nhw'n cael y syniad gwych o anfon fi a fy brawd a chwaer i ysgol Gymraeg. Yn really proud o gallu siarad Cymraeg fel person croenddu. A dwi wedi ffeindio bod mae wedi fod yn mantais mawr. Hefyd yn y byd gwaith, fi newydd gael prentisiaeth newydd a Sgil Cymru, a fi'n meddwl y ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg wedi dod fel mantais i ennill swydd. Fe es i ysgol gyfun Gwynlliw a o'na ddim really profiadau gwael am fod yn croenddu yn yr ysgol, ond yr unig profiadau drwg sydd da fi yw yn chwaraeon. Ni arfer chwarae rygbi a yn tîm o 15 o bobl, oedd e'n hawdd gweld gwendid ar y tîm arall os oedd person yn croenddu, a fi wedi ffeindio oedd e'n hawdd iawn i'r gelyn i pigo lan ar y gwendid yna i ceisio ennill gêm neu ennill cystadleuaeth. Ond i wedi dysgu o oedran ifanc bod ceisio delio da'r sefyllfa fy hun jyst yn cyflymu'r adwaith a gwneud y peth yn gwaith. So fi wedi dysgu sut i jyst anwybyddu unrhyw sylwadau negyddol neu hiliol sy'n dod tuag ata fi. A nid oedd llawer o bobl yn mynd i Gwynlliw oedd yn croenddu, ond oedd e byth yn gael yn y ffordd o'r addysg neu y ffrindiau da fi, ond i pob tro yn ffit o mewn yn perffaith. Yn tyfu lan fel bachgen croenddu, ond i pob tro da'r mental toughness, hard man mentality, a ni'n meddwl bod fi methu siarad am fy nheimladau i bobl, ond ffrindiau a pobl i siarad i yw'r ffordd i oresgyn unrhyw fath o problem sydd â chi.